Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih dau gorngv longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz cing Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux sienx nyanc duqv caux nyanc maiv duqv. Naaiv yiem Lomaa 14 zaang da'yietv taux 14 yiemc. Lomaa 14 zaang da'yietv taux 14 yiemc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Oix zuqc zipv dongh sienx maiv henv nyei mienh, yaac maiv dungx nzaeng ninh sienx nyei jauv. Maaih dauh sienx ninh nyungc-nyungc nyanc duqv nyei, mv baac sienx maiv henv wuov dauh kungx nyanc lai hnangv, maiv nyanc orv. Nyanc nyungc-nyungc wuov dauh maiv dungx mangc piex maiv nyanc wuov dauh. Kungx nyanc lai maiv nyanc orv wuov dauh maiv dungx dingc nyanc nyungc-nyungc wuov dauh zoux dorngc, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh mi'aqv. Meih dongh haaix dauh cingx haih dingc ganh dauh nyei bou? Ninh ganh nyei Ziouv oix zuqc dingc ninh zoux horpc fai maiv horpc. Ninh yaac zoux duqv horpc weic zuqc Ziouv oix tengx ninh zoux. Maaih dauh funx maaih norm hnoi gauh longc jienv, aengx maaih dauh funx hnoi-hnoi fih hnangv nyei. Gorqv-mienh oix zuqc ei gorqv-mienh nyei hnyouv dingc naaiv deix sic. Haaix dauh funx yietc norm hnoi gauh longx jiex nyei hnoi, ninh zoux weic taaih Ziouv. Haaix dauh sienx nyungc-nyungc nyanc duqv nyei yaac nyanc weic taaih Ziouv, weic zuqc ninh laengz zingh Tin-Hungh. Haaix dauh gec maiv nyanc, wuov dauh gec weic taaih Ziouv, ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haaix dauh maiv weic ganh ziangh yaac maiv weic ganh daic. Mbuo ziangh se weic Ziouv ziangh, daic se weic Ziouv daic. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo ziangh fai daic, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih weic oix zoux ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei Ziouv. Wuov nyungc, meih zoux haaix nyungc dingc meih nyei gorx-youz zoux dorngc? Meih weic haaix diuc mangc piex meih nyei gorx-youz? Mbuo yietc zungv oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc siemv zuiz, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc laengz waac gorngv, norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec baaix yie. Sung-sung nzuih oix nyiemc yie se Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv oix zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiux mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. Weic Ziouv yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mbuo hnangv Ging-Sou waac se nangc nyei, weic njaaux mbuo donv mbuo zoux horpc Ziouv. Ging-Sou tiux mbuo mengh tengx mbuo guangc waaic sic. Aa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Ceng maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac, tengx dingc maiv haih nzuonx daaih. Njoux yie jorm hnyouv haic ninh Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv en hlo haic. Naaiv Lomaa Sou se mbuo hiuv duqv gorngv Baulo fiev daaih njaaux Lomaa Janx. Lomaa Janx ninh mbuo yaac maiv zeiz Yiutai Mienh. Mbuo Iu-Mienh nor, mbuo heuc mbuo ganh zoux mienh, mv baac ganh fingx nor, mbuo heuc ninh mbuo zoux Janx. Mv baac se gorngv ei jienv Ging-Sou gorngv nor, mbuo yaac m'daaih hnangv Lomaa nor benx Janx. Hnangv naaiv mbuo hnamv daaih Lomaa Janx mv baac maaih deix sienx Tin-Hungh daaih, m'daaih hnangv mbuo Iu-Mienh nor. Se gorngv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo mingh haaix ndau, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei dorngx nor, ninh mbuo zouv dungz orv daaih mbuo yaac maiv hiuv, maiv hiuv duqv ninh mbuo sipv jiex mienv fai mv sipv. Mv baac qangx nor ninh mbuo sipv jiex nyei, weic zuqc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv la'guaih haih duqv daix dungz nyanc. Da'faanh daix dungz naaiv ndongc haaix oix zuqc sipv mienv. Hnangv naaic mbuo yaac hiuv duqv nyei, maaih deix yiem Lomaa Deic-Bung se benx Yiutai Mienh. Maaih camv nyei maiv zeiz Yiutai Mienh, mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih yaac maaih. Baulo fiev naaiv Lomaa Sou haiz hnangv gaax fiev daaih njaaux Yiutai Mienh, mv baac yiem Lomaa Deic-Bung nyei mienh nor. Ei jienv naaiv Lomaa Sou gorngv nor, dongh sienx fim gauh mau wuov dauh ninh simv jienv maiv nyanc orv, weic zuqc maiv hiuv duqv haaix nyungc orv. Nzauh heix nyanc zuqc sipv mienv nyei orv fai nzauh heix nyanc zuqc maaih uix nyei orv fai, ninh ziouc maaih uix dorngc Tin-Hungh. Ei jienv loz-ngaengc waac njaaux nor, dungz se benx maaih uix nyei saeng-kuv, dungz orv ziouc benx maaih uix nyei orv. Se gorngv Yiutai Mienh nor, da'faanh dungz nor ninh mbuo simv jienv maiv nyanc, se weic zuqc ninh mbuo sienx dungz se benx maaih uix nyei orv. Ninh mbuo maiv oix bun ninh mbuo nyei sin maaih uix, maiv oix bun ninh mbuo nyei maengc maaih uix zoux dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo ziouc simv jienv maiv nyanc dungz orv. Ninh mbuo bieqc zuqc maiv zeiz Yiutai Mienh nyei biauv, yaac buatc ninh mbuo zouv orv daaih don jienv wuov dieh, zieqv maiv duqv dungz orv fai haaix nyungc orv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv daaih gorngv, Don jienv dieh naaic deix orv m'nziex dungz orv mv bei. Ninh ziouc maiv nyanc aqv, weic maiv oix bun dungz orv fai bun sipv jiex mienv nyei orv zoux bun ninh nyei sin, zoux bun ninh nyei maengc maaih uix dorngc Tin-Hungh. Mv baac aengx maaih dauh yaac benx Yiutai Mienh fih hnangv nyei. Ei jienv naaiv Lomaa Sou gorngv nor, dongh sienx fim gauh henv wuov dauh ninh sienx gorngv, hnangv Baulo gorngv wuov nor, nyanc hopv ganh se maiv maaih uix. Mbuo nyanc yaac mbuo buangv hnyouv nyei, sienx dingc nyei mbuo maiv dorngc. Mbuo laengz zingh liuz Tin-Hungh mbuo ziouc nyanc duqv aqv. Mbuo Iu-Mienh nor mbuo buangh naaiv nyungc jauv camv nyei, weic zuqc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv se yiem mienv nyei buoz-ndiev. Mbuo hlo daaih mbuo yaac buatc, mbuo yaac hiuv duqv gorngv, da'faanh mienh daix dungz nor zungv oix zuqc sipv mienv. Da'faanh maiv zeiz Yesu mienh nor, ninh mbuo zouv daaih nyei dungz orv mbuo hnamv daaih ninh mbuo sipv jiex mienv nyei. Dongh naaiv norm dorngx aqv bun mbuo aqc duqv dingc nyei. Mv baac bun mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, nyungc-nyungc saeng-kuv orv zungv maiv maaih uix bun mbuo. Mv baac weic zuqc Gong-Zoh 15 zaang wuov njaaux gorngv, heuc mbuo simv jienv maiv dungx nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv mbuo simv nyei ga'naaiv se maiv zeiz nzauh heix maaih uix. Mv baac weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo simv jienv maiv dungx nyanc sipv jiex mienv nyei orv. Weic naaiv mbuo cingx daaih simv hnangv. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo nyei sienx fim henv nyei, sipv jiex mienv nyei orv ninh mbuo yaac nyanc duqv maiv benx haaix nyungc. Ei jienv Ging-Sou gorngv, da'faanh ninh mbuo nyei sienx fim dingc nyei, sienx fim wuonv nyei, ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv ninh mbuo ziouc ei jienv ninh mbuo nyei sienx fim nyanc nor, ziouc maiv dorngc. Mv baac se gorngv faix fim nyei Yesu Mienh, ninh za'gengh faix fim nyei, maiv oix laaix ninh nyanc nyei ga'naaiv nduov ninh nyei gorx-youz fai dorc nziex zoux dorngc nor, ninh ziouc maiv nyanc sipv mienv nyei ga'naaiv aqv. Weic zuqc ninh ganh nyei sienx fim dingc nyei, wuonv nyei, ninh ziouc nyanc duqv. Mv baac se gorngv wuov ndau ga'hlen maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex souv jienv wuov, mangc jienv ninh zoux nyei sic, wuov dauh gorx-youz fai dorc nziex ziouc yiem hnyouv hnamv gorngv, O, naaic dauh sienx Tin-Hungh longx nyei niaa. Se gorngv ninh nyanc duqv sipv mienv nyei ga'naaiv nor, m'nziex yie yaac nyanc duqv nyei mv bei. Mv baac wuov dauh gorx-youz dorc nziex, ninh nyanc liuz ziouc haiz hnyouv maiv fih hnangv aqv. Ninh nyei sienx fim maiv wuonv maiv dingc. Nzauh heix haih dorngc mv bei, youc maaih diuc jauv youc nziex mv dorngc mv bei, ninh ziouc nzauh hnyouv maiv longx aqv. Naaiv se laaix wuov dauh sienx fim wuonv nyei mienh nduov ninh zoux dorngc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh yietc norm dorngx jienv nyei. Maaih ziex nzunc mbuo simv jienv maiv nyanc sipv jiex mienv nyei orv gauh longx se dongh naaiv aqv. Weic zuqc mbuo maiv oix bun haaix dauh laaix mbuo nyanc sipv mienv nyei orv bun mbuo nyei gorx-youz dorc nziex ndiqv zuqc ndorpc. Se gorngv benx hnyouv beqv nyei mienh, benx nzuih siepv nyei mienh nor, ninh mbuo i dauh ziouc meih yiem hnyouv daanh yie, yie yiem hnyouv daanh meih aqv. Wuov dauh yaac gorngv, Naaic dauh lov ceix daic hnangv, m'nziex zungv sipv jiex mienv nyei orv nyei mv bei, mv baac ninh njiec qaqv nyanc aqv. Dongh njiec qaqv nyanc orv wuov dauh yaac buatc wuov dauh gamh nziex maiv nyanc orv, ninh ziouc yiem hnyouv hnamv, yiem hnyouv daanh gorngv, Naaic dauh lov aqv, sienx fim faix gau. Orv ndongc naaiv kuv ninh yaac gamh nziex maiv nyanc, kungx nyanc lai-maeng hnangv. Maaih deix ziangh hoc se laanh daanh laanh nyei, mv baac jiex liuz ziouc liuz mi'aqv. Mv baac maaih ziex dorh mienh, maiv buatc jiex nyei Yesu Mienh, juangc jienv dieh nyanc hnaangx. Nyanc liuz hnaangx ninh mbuo mingh naaiv mingh wuov, ninh mbuo zunh jienv mingh, ninh mbuo gorngv jienv mingh. Dongh naaiv nyungc ngopv mienh daanh mienh nyei waac, se gorngv nyanc orv henv wuov dauh haiz dongh maiv nyanc orv wuov dauh daanh ninh gorngv ninh nor, ninh ziouc hnyouv maiv longx. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv dongh maiv nyanc orv wuov dauh haiz nyanc orv wuov dauh mangc piex ninh daanh ninh nyei sienx fim nor, ninh yaac hnyouv maiv longx aqv. Hnangv naaiv cingx daaih maaih ziex dorh laanh maiv haih taaih laanh. Maaih ziex dorh meih yaac mangc piex yie, yie yaac mangc piex meih. Baulo cingx daaih njaaux mbuo gorngv, heuc laanh oix zuqc zipv laanh nyei sienx fim. Yiem da'feix wuov yiemc Baulo yaac gorngv, mbuo fungc haih maaih leiz dingc ganh dauh mienh nyei bou? Ganh dauh mienh nyei bou se maaih ganh dauh mienh nyei ziouv dingc ninh nyei bou nyei. Yiem naaiv deix buo biei yiemc Ging-Sou nor se maiv gaengh gorngv taux hopv nyei ga'naaiv, mv baac gorngv taux nyanc hopv nyei jauv, lengc jeiv nyei se nyanc orv nyei jauv aqv. Wuov nyungc mbuo maaih i jauv mienh mi'aqv. Maaih jauv sienx nyungc-nyungc nyanc duqv nyei. Maaih jauv ninh mbuo sienx gorngv sipv jiex mienv nyei orv nor mbuo maiv horpc zuqc nyanc. Mbuo simv jienv gauh longx laengz nyanc lai-maeng hnangv. Wuov nyungc aeqv, mbuo nyanc sipv jiex mienv nyei orv nyei nyanc duqv nyei fai, horpc nyei fai, fai mv nyanc gauh longx? Se gorngv benx yie ganh nor, yie maiv nyanc aqv. Zoux haaix nyungc maiv nyanc? Weic zuqc yiem ga'ndiev naaiv Lomaa 14 zaang 20 caux 21 yiemc hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx laaix nyanc hopv zoux waaic Tin-Hungh nyei gong. Nyungc-nyungc nyanc nyei ga'naaiv maiv maaih uix, mv baac haaix nyungc haih nduov mienh baamz zuiz maiv horpc zuqc nyanc. Gauh longx jiex se maiv dungx nyanc orv fai hopv diuv, fai zoux haaix nyungc haih nduov meih nyei gorx-youz baamz zuiz. Naaiv mbuo bieqc hnyouv aqv. Baulo yiem da'yietv mingh taux da'faam, da'feix yiemc ninh se gorngv taux heuc mbuo laanh zipv laanh nyei sienx fim. Mv baac aengx njiec taux ga'ndiev 20 caux 21 yiemc, ninh nzutv zunv daaih gorngv, mv baac se gorngv laaix yie nyanc nyei ga'naaiv haih zoux bun yie nyei gorx-youz baamz zuiz nor, maiv dungx nyanc gauh longx. Yie ganh nor, Sipv mienv nyei orv yie za'gengh maiv nyanc. Se gorngv mingh taux mbuo maiv buatc jiex nyei mienh muoz, ninh mbuo mbenc ziangx bun yie nyanc nor, maiv hiuv nor yie m'nziex haih nyanc dorngc mv bei. Mv baac se gorngv yie hiuv nor, yie simv jienv maiv nyanc aqv. Se gorngv mbuo maiv nyanc nor, mienh yaac maiv haih daanh mbuo. Mbuo maiv nyanc naaic sipv mienv nyei orv nor, mbuo nyanc nyei ga'naaiv se maiv haih nduov mbuo nyei gorx-youz baamz zuiz. Yie oix dorh mbuo dorh gorx-muoz, meih zuqc fongc gan bun tin-dorngh. Laangz ziex nyei ga'naaiv maiv mengh, hnangv naaiv nor zungv horpc tin-dorngh. Yie oix dorh mbuo dorh gorx-muoz, meih oix zuqc mbuo zaangc tin-dorngh. Longc lingh wuonh caux zien nyei leiz, hnangv naaiv nor zungv horpc tin-dorngh. Yie oix dorh mbuo zaangc gorx-muoz, meih zuqc fongc gan bun tin-dorngh. Laangz ziex nyei ga'naaiv maiv mengh, hnangv naaiv nor zungv horpc tin-dorngh. Yie oix dorh mbuo zaangc gorx-muoz, meih oix zuqc mbuo zaangc tin-dorngh. Longc lingh wuonh caux zien nyei leiz, hnangv naaiv nor zungv horpc tin-dorngh. Yiem da'5 caux da'6 yiemc yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv taux, nziex maaih dauh sienx yietc hnoi caux yietc hnoi fih hnangv nyei, norm-norm hnoi se fih hnangv nyei. Mv baac maaih dauh m'nziex sienx gorngv, yietc hnoi se gauh jienv ganh hnoi, yietc hnoi caux yietc hnoi maiv fih hnangv. Maaih norm hnoi m'nziex gauh lengc jeiv ganh norm hnoi. Naaiv kang yaac fih hnangv nyei leih maiv nangc go, nyungc-nyungc nyanc duqv fai maaih nyungc nyanc mv duqv, fai norm-norm hnoi fih hnangv nyei fai maaih norm hnoi maiv nangc fih hnangv. Mbuo ih zanc nyei Giduc mienh nor, maaih camv nyei sienx gorngv norm-norm hnoi se fih hnangv nyei. Haaix norm hnoi yaac Tin-Hungh zeix daaih se longx fih hnangv nyei. Mv baac maaih deix corc sienx gorngv maiv nangc fih hnangv. Maaih norm hnoi gauh lengc jeiv, maaih norm hnoi gauh maiv nangc lengc jeiv. Mv baac mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo corc oix liouh jienv leiz-baaix hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi, benx mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei hnoi. Maiv gunv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh se yiem leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix cietv haaix hnoi yaac duqv nyei. Mv baac leiz-baaix hnoi mbuo jiu-baang doic yietc zungv yaac gapv hnyouv, dingh jienv yietc zungv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih diuc jauv mbuo corc sienx leiz-baaix hnoi se benx lengc jeiv nyei hnoi bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Maiv gunv mbuo yaac sienx gorngv, maiv zeiz leiz-baaix hnoi mv baac haaix hnoi yaac duqv, yiem haaix norm dorngx buoqc zaangc Tin-Hungh yaac duqv nyei. Hnangv naaiv se gorngv haaix dauh za'gengh sienx nzengc yiem ninh nyei hnyouv aqv, ninh maiv zeiz ei mienv nyei jauv, mv baac ninh sienx gorngv yietc norm hnoi se gauh lengc jeiv nyei hnoi. Se gorngv ninh yiem ninh nyei hnyouv hnangv naaic sienx, ninh hnangv naaic sienx yaac sienx daaih weic Tin-Hungh nor, naaic yaac maiv dorngc. Mv baac se gorngv haaix dauh sienx ganh norm hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi, se ninh maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei hnyouv sienx, mv baac ninh sienx yietc hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi, ei loz-hnoi nyei jauv, ei mienv nyei jauv nor, naaiv se dorngc aqv. Aengx yiem da'6 yiemc yaac gorngv, ninh sienx gorngv nyungc-nyungc ninh nyanc duqv nyei, ninh nyanc ninh yaac nyanc weic taaih Ziouv. Se gorngv ninh yiem ninh nyei hnyouv za'gengh dingc jienv ninh nyanc daaih weic taaih Ziouv nor, nyanc yaac maiv dorngc aqv, weic zuqc ninh nyei sienx fim wuonv nyei weic Ziouv hnangv. Mv baac mbuo aengx daaux nqaang diqv dien mingh taux a'jang mbuo gorngv taux 20 caux 21 yiemc. Maaih ziangh hoc se Mbuo ganh nor mbuo sienx dingc gorngv, mbuo nyanc nyei ga'naaiv mbuo nyanc daaih weic Tin-Hungh, weic zuqc mbuo sienx mbuo nyei Tin-Hungh henv jiex, mbuo nyei Tin-Hungh oix hingh jiex nyungc-nyungc aqv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv sienx nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo za'gengh maiv dorngc. Wuov nyungc mbuo nyei gorx-youz fai mbuo nyei dorc nziex zueiz jienv mbuo ga'hlen ni, ninh mbuo buatc mbuo nyanc nor, ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv? Se gorngv mbuo ganh sienx dingc mbuo nyanc yaac maiv dorngc, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien Tin-Hungh yaac mv funx mbuo dorngc aqv, weic zuqc mbuo sienx wuonv mi'aqv. Mv baac laaix mbuo nyanc naaic deix orv, ziouc zoux bun mbuo nyei gorx-youz haih sienx fim ndortv. Mv fai ninh mbuo buatc mbuo nyanc, ninh mbuo ziouc zuotc jienv mbuo nyanc liuz sienx fim maiv wuonv baamz zuiz nor, naaiv se laaix mbuo zoux nyei sic, laaix mbuo nyanc nyei jauv, hoic zuqc mbuo nyei gorx-youz dorc nziex zoux zuiz aqv. Se gorngv mbuo hnamv longx nyei nor, weic naaiv mbuo ei jienv wuov Ging-Sou gorngv, mbuo maiv nyanc gauh longx. Se gorngv mbuo maiv nyanc, mbuo ziouc maiv nduov mbuo nyei gorx-youz zoux zuiz. Yiem naaiv lungh ndiev, Ziouv meih ganh zoux yie nyei Diex. Yie taux nyei qiex caux nyungc-nyungc tei bun yie, Ziouv meih yietc liuz maiv muangx yie. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie ziangh weic meih nduqc dauh, yie gengh hnamv meih camv gauh. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie ziangh weic meih nduqc dauh, yie gengh hnamv meih camv gauh, hnamv meih nduqc dauh. Yie oix gan Ziouv, yiem bun gouv ndongc haaix, yie oix gan meih taux yie daic. Yie hnamv meih haic, yie ziangh weic meih, yie hnyouv caux seix yie bun meih. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie ziangh weic meih nduqc dauh, yie gengh hnamv meih camv gauh. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx. Mbuo aengx baaux nzengc oc. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Baaux wuov zungv nzamc. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie ziangh weic meih nduqc dauh, yie gengh hnamv meih camv gauh, meih nduqc dauh. Aengx yiem da'7 yiemc mingh taux 12 yiemc, se gorngv taux ziangh se weic Ziouv ziangh, daic se weic Ziouv daic. Se gorngv mbuo haiz haaix dauh gorngv, ninh ziangh se weic Ziouv ziangh, ninh daic yaac weic Ziouv daic nor, mbuo ndongc haaix yaac oix samx dangh naaic dauh mienh. Mbuo oix samx mangc gaax, ninh ziangh jienv zoux nyei sic za'gengh zoux weic Ziouv fai? Mv fai ninh daic nyei jauv ninh yaac za'gengh weic Ziouv daic fai? Se gorngv ninh zoux nyei sic mbuo mv maaih dorngx daanh, mv maaih dorngx guaix, haaix dauh yaac taaih ninh, haaix dauh yaac zipv duqv ninh nor, mbuo manc-manc hiuv duqv gorngv ninh za'gengh benx naaiv nyungc mienh aqv. Ninh za'gengh ziangh yaac weic Ziouv ziangh, daic yaac weic Ziouv daic aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv dingc ninh daaih ei ninh gorngv nyei waac zoux, ninh sienx ninh ziangh za'gengh weic Ziouv ziangh, daic za'gengh weic Ziouv daic. Ninh yaac za'gengh ziangh jienv weic zoux kuv sic weic Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu duqv njang-laangc nor, dongh naaic nyungc mienh mbuo jiez gorn taaih ninh, mbuo jiez gorn zipv ninh, mbuo jiez gorn a'hneiv haic ninh. Mbuo yaac jiez gorn zuotc jienv zoux ziangh weic Ziouv Yesu, oix zuotc jienv ninh nyei nyungc weic zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac se gorngv ninh ziangh weic Ziouv Yesu, mv baac mbuo buatc ninh zoux nyei jauv maiv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv, zoux daaih maiv doix Ging-Sou nor, mbuo yaac maiv haih taaih ninh, mbuo yaac maiv oix zuotc ninh nyei nyungc zeiv aqv. Se gorngv ninh gorngv ninh ziangh weic Giduc, mv baac ninh zoux nyei sic za'gengh maiv doix Ging-Sou njaaux nyei jauv nor, mienh buatc ziouc oix yiem hnyouv daanh ninh. Mienh ziouc oix yiem hnyouv dingc ninh nyei zuiz gorngv ninh zoux dorngc mi'aqv. Naaiv se benx baamh mienh nyei eix. Se gorngv haiz mienh gorngv duqv longx gau mv baac maiv ei jienv zoux nor, ninh mbuo oix yiem hnyouv dingc wuov dauh nyei zuiz, gorngv wuov dauh zoux dorngc. Mv baac yiem naaiv da'10 yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo mv maaih leiz dingc mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc. Mbuo mv maaih leiz mangc piex mbuo nyei gorx-youz. Weic zuqc yiem hnyouv daanh mienh, yiem hnyouv mangc piex mienh, yiem hnyouv gorngv mienh zoux dorngc nor, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc siemv zuiz aqv. Naaiv mangc yietc bung nor, Ging-Sou gorngv mbuo maiv haih dingc mienh nyei zuiz, mbuo maiv haih gorngv mienh zoux dorngc. Mv baac se gorngv mbuo aengx mangc yietc bung nor, mbuo maiv zeiz dingc mienh nyei zuiz, mbuo mv zeiz daanh mienh, mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc. Mv baac mbuo haih kuinx mienh, haih zorc mienh nyei. Se gorngv mbuo buatc mienh zoux nyei jauv maiv horpc, mbuo buatc mienh zoux nyei sic maiv doix Ging-Sou nor, mbuo mv zeiz yiem hnyouv daanh mienh, mv zeiz yiem hnyouv dingc mienh zoux dorngc. Mv baac mbuo haih yiem lengh nyei dorngx kuinx ninh gorngv, ninh gorngv nyei waac fai zoux nyei sic maiv doix Ging-Sou, mbuo ziouc lorz jauv kuinx ninh, za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv ninh, oix tengx ninh. Mbuo hnangv naaiv zoux se maiv dorngc. Mbuo hnangv naaiv zoux se maiv zeiz mangc piex mienh. Mbuo hnangv naaiv zoux se maiv zeiz gorngv mienh zoux dorngc. Mv baac weic oix laanh tengx laanh, laanh zorc laanh, bun mbuo lomh nzoih haih hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien hnangv. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Tov ziec mbuo se juangc yietc norm Ziouv nyei sic, mbuo yietc dauh se benx sin zaangc nyei yietc nyungc. Haaix zanc maaih njiec, biauv mbuo yietc zungv a'hneiv. Haaix zanc maaih sic fai kouv naanc zoux bun dauh dauh juangc jienv nzauh. Tingv leiz ziangh hnoi, biauv yangh zengv dauh ziangh hoc, biauv nzueic haic wuov.